Osati munthu akamaba kumakugulirani zogulagula, kanyenya wa 10,000, 15,000 kwacha pa tsiku, kumamuombera m'manja, aa. Inflation ikachuluka mdziko, devaluation is possible. Amalawi sakufuna ma press statement a Reserve Bank chifukwa akuona chilichonse akapita pamsika. Inflation yafika 32% kuchoka pa 7. Mwezi watha dzira la nkhuku linali 150, pano 300 kwacha. 2020 100,000 timagula matumba 5 a fertilizer, lero thumba limodzi lokha. Alimi sakulandira ndalama zawo akagulitsa fodya. Kodi madollars akupita kuti? 2023 anatulutsa statement kutsutsa kunena kuti sangagwetse kwacha. Later on kunabwera 44% devaluation. Leronso a Reserve Bank atulutsa ma press statement mchitumbuka, Chichewa komanso Chizungu, akutsutsa nkhani ya devaluation. Koma mukapita pamsika, inflation is very high. Kungotenga 5000 kukagula mchere wokha. Zimenezi ndi umboni onena kuti there is devaluation. Tizidzafunsana mafunso. Akulu, mmagwira ntchito yanji? Ine ndine mphunzitsi. Chabwino, mwezi ukatha mmalandira zingati? A 50,000. Ndiye mwamanga hotelo? Inu mmagwira ntchito kwa DC? E. Ndinu akalaliki? Inde. Kunchinji? E. Ndiye muli ndi matraki, munayamba transport business? Ngongole yake munatenga kuti? Ayi, ife sititenga ngongole. Munawinapo lotale? Ayiso. Mwina amalume anu anakusiyirani chumachi? Ayi ndithu. Aha. Ndiye tifufuzane kaya kuti ndalama zachokera kuti. Ndi zimene zidzathere katangale zimenezo. Pa nkhani ya Chithyola, Minister of Finance, ambiri akunena kuti analemera kale, mlimi wa fodya wochokera kwa Santhe. Iyeyu anamugulira mwana wake magalimoto 20, ali ndi nyumba zambirimbiri mtaunimu. Ambiri akunena kuti iyayi, munthu ameneyu analemera, ndi mlimi wa fodya wochokera kwa Santhe. Ngati anagulitsa fodya, ationetse malisiti, chifukwa chomwe tikudziwa akulu amenewa alemera kwambiri mu nthawi imene anali minister. Chifukwa kubaku kwanyanya, katangaleyu wanyanya, tifuna tithane nazo zimenezo. Katundu ochuluka amene ali naye amupeza mu zaka 3, 2021 mpaka 2024. Nyumba ya 400 million ku Area 47, magalimoto 20 apamwamba, nyumba ku BCA, Namiwawa, Area 12, Liwonde, Area 10, wazigula in 3 years. Akuluakulu, tisamanamizane. Ngati analemera kale, bwanji analephera kugula nthawi imeneyo asanakhale nduna? Chachiwiri, kugawa 38 million pa wiki waziyamba atangokhala minister. Mbuyo monsemu sanapangeko. Tikufuna atiuze kumene akutenga ndalama, chifukwa akuluwa akuyang'anira chuma cha dziko. 38 million imeneyo akanagula Panadol zipatala, wina wake from Chitipa sibwezi ali m'manda lero. And moreover, 2019 parliament inakhazikitsa lamulo, Political Party Act. Aliyense ogawa ndalama m'misonkhano kapena kwa mfumu, 5 years jail kapena chindapusa 24 million. Chithyola akuononga ndalama za boma pofuna mpando wa secretary general. Ndi chifukwa chani apolisi sakummanga chikhalirecho lamulo lilipo kale? Amtech Security ndi kampani ya Moses Kunkuyu. Azilonda akulandira 48,000 pa mwezi. Nduna imeneyi ikuwina ma contract kuma parastatal including MRA. Akupeza mabiliyoni ndi kumagawana mchakwera. Inu mmagwira ntchito kwa DC? E. Ndinu akalaliki? Inde. Kunchinji? E. Ndiye muli ndi matraki, munayamba transport business? Ngongole yake munatenga kuti? Ayi, ife sititenga ngongole. Munawinapo lotale? Ayiso. Mwina amalume anu anakusiyirani chumachi? Ayi ndithu. Aha. Ndiye tifufuzane kaya kuti ndalama zachokera kuti. Ndi zimene zidzathere katangale zimenezo. Zochitika za ku Malawi zimasekesa kwambiri. Ku Nigeria 2016 anamanga makomanda oposa 20 chifukwa cha katangale. Zelensky anachotsa ntchito asilikali pa nkhani yomweyi. Ku Zimbabwe makomanda atatu achotsedwa ntchito atasowesa $4 million. Ku Malawi kuno milandu ikuthesedwa chifukwa chona kuti ikukhudza asilikali. Mulandu wa Chilima is a good example for this one. Mwachidule, makhotha kuvomereza kuti asilikali ankhondo akhoza kuba ndalama za mbajeti osamangidwa, koma wina wake wakumudzi kupezeka kotcha makala 5 years jail. Mukapanda kukhala dziko limodzi nkumangolembana ntchito anthu okhaokha mudziwana, nkumangopatsana mabizinesi okhaokha mdziwana, nkumangopatsana ntchito okhaokha mdziwana, ndiye kuti Malawi sakhala mmodzi ayi. Ife tikufuna Malawi mmodzi wakuti aliyense azidziwa kuti kulikonse nkwathu, aliyense akhoza kulembedwa chifukwa ali ni zoyenerezeka zake. Chifukwa kubaku kwanyanya, katangaleyu wanyanya, tifuna tithane nazo zimenezo. Pa 23 April, Vladimir Putin anachotsa ntchito Deputy Defense Minister Timur Ivanov. Apolisi anammanga pa zifukwa za katangale. Mu tsiku lotsatira, Lieutenant General anamangidwanso pa nkhani yomweyi. Pa 21 May, Commander Ivan Popov anamangidwa pa mlandu wosowesa $1.1 million. Pa 22 May, dzanazana omweri, wachiwiri kwa mkulu wa nkhondo Lieutenant General Vadim Shamarin amunjatanso. Ndikunena pano anthu 4 onsewa ali musero kudikira kuti akayankhe corruption case. Kumalawi kuno katangale ndi chikhalidwe, amachita kusankha anthu ofuna kumangidwa komanso ena okhululukidwa. Anthu akudowa akudziwa bwinobwino who was Chimwendo Banda before 2020. Lero ndi mmodzi wa mabilioneya. Kodi ndalama zimene zampangisa kukhala bilioneya wazitenga kuti? Madonors achipani asanduka mainvestor. Mwana wa president wasanduka supplier wa boma. Anzake a president lero ndi macontractor. Akukweza misonkho kwa amphawi mopanda chisoni. Kodi anati bwanji mu 2020 kanganya ameneyu? Ntati ndikuwuzeni, ku Malawi kuno tachita zinthu zachabechabe kufuna kuti Amalawi asatukuke, Amalawi asachite invest mu dziko lino mwadaladala. Ku England anthu amapeza ndalama ku banki chiongola dzanja chake 2.5%. Ku China amapita ku banki anthu kupeza ndalama chiongola dzanja chake chochepa chosapyola 5%. Mufuna kuti anthu aku China ndi aku England ndi okhawo amene azikongola ndalama kwawo nkumabweretsa nazo kuno kuti adzachite nazo kuno. Amalawi aukanika chifukwa chiongola dzanja cha ku banki ni katapira. Ndiye kubako ndi katangale ife tifuna kuti zidzathe. Zidzatha, sitikunena nkhambakamwa iyayi, chifukwa ndondomeko zake tidatambasula kale, kuphatikizapo zimene tayamba kuwonjezera pano. Tizidzafunsana mafunso. Akulu, mmagwira ntchito yanji? Ine ndine mphunzitsi. Chabwino, mwezi ukatha mmalandira zingati? 50,000. Ndiye mwamanga hotelo? Inu mmagwira ntchito kwa DC? Ndinu akalaliki? Inde. Kunchinji? Ndiye muli ndi matraki, munayamba transport business, ngongole yake munatenga kuti? Ayi, ife sititenga ngongole. Munawinapo lotale? Ayiso. Mwina amalume anu anakusirani chumachi? Ayi ndithu. Ndiye tifufuzane kaya kuti ndalama zachokera kuti. Ndi zimene zidzathere katangale zimenezo.